Jak ustawić, aby odkurzacz włączał się i odkurzał w zaplanowanych porach dnia? Klikamy 3 kropeczki na górze i następnie zaplanowane czyszczenie. Zobaczcie, ja mam, aby włączał się codziennie o 15:30. Możemy to powtórzyć raz, możemy powtarzać codziennie. Możemy ustawić inną godzinę, na przykład, żeby dwukrotnie. Warto przynajmniej tam godzinkę pomiędzy jednym a drugim odkurzaniem ustawić, czy tam półtorej, żeby się bateria naładowała. A tak, to możecie nawet 5 razy dziennie, czy tam w nocy, jeżeli to jest na przykład jakieś pomieszczenie biurowe, może 4 razy w nocy przejechać. I rano mamy pełen pojemnik.